Hello everyone. Welcome back lo neks episode blo yumi lo Waka Stret program. Tangkiu tumas lo evri gud feedback we yufala givim kam lo olgeta program blo yumi hem go bek finis ya. Hem barava naes tumas. Mifala evriwan hapi tumas. Taswe nao mifala tingting fo wakem bek samfala episode moa. Tude bae yumi tokabautim nao external stairs. External stairs hem minim landa yumi bildim aotsaed lo haos. Hem impoten fo yumi mas garem strongfala landa lo olgeta houses blo yumi fo safety blo olgeta pipol go insaed and safety blo olgeta pipol kam aotsaed. Fes ting fo yumi mas faenemaot nao hem distance from ground level kasem nao ontop lo floor level. Example, diswan nao post lo haos blo yu, diswan bearer, diswan floorboard, diswan nao ground level. Measurement from floorboard kasem ground level, yumi se hem nao 840 millimeter. Bae yumi wakem olfala landa we bae hem consist insaed nao lo 840 millimeter ya. Bae yumi faenemaot hameni step nao bae stap insaed lo hem. Very important ting fo yu konsiderem nao, wanem ol kolem minimum rise. Lo carpentry, mifala save yusim 150 millimeter to 170 millimeter. Minimum rise ya hem olgeta standard rise ya we yu save yusim between olgeta steps ya we yu save klae lo hem. Bae yu tekem nao total rise ya, which is hem 840. Then yu divaedem nao wetem minimum rise ya, which is hem 170 nao bae yumi yusim. So taem yumi divide by 170, yumi tekem nao 4.9. Taem hem 4.9 ya, hem minim data, 9 hem big, so hem become faefala riser. Faefala riser hem minim faefala steps. Lo carpentry, floorboard ya, ontop lo floor level stret ya, hem wanfala step. Lo base, lo landing blo hem, ples we bae yu step lo bottom, hem mekem tu step. So between olgeta ya, trifala steps nao hem left we bae yumi constructim. Next ting bae yumi duim nao, bae yumi have to faenemaot wat nao spacing blo each step. In order fo yumi faenemaot spacing blo each step, bae yumi tekem nao total measurement from ground level ya kasem floor ya. Then yumi divaedem nao wetem faefala step ya. Taem yumi divaedem disfala measurement blo ground level and floor level ya wetem faefala step ya finis, ansa bae hem kamaot ya hem 168 millimeter. Disfala 168 millimeter hem nao barava exact measurement fo yumi yusim nao lo olgeta rise blo yumi, we mifala lo carpentry mifala kolem actual rise. Nao afta yumi finisim evri concept lo hao fo yumi wakem landa, distaem bae yumi kam lo hao fo yumi wakem landa nao ya. Olgeta basic tools we bae yumi nidim hem nao spirit level, tape measure, builder square, olgeta small squares, handsaw, crowbar, hammer, ruler, mallet, circular saw and chisel. Hem nao olgeta basic tools we bae yumi nidim fo yumi stat wakem olgeta landa blo yumi. Usually evri taem, taem yumi redi fo wakem landa, yumi save askem kwesten ya, wat kaen taep timba and wat kaen saes nao bae mi yusim fo wakem landa blo mi? According lo National Building Code, hem spesifaem that yu mas always yusim minimum going blo yu 200 to 325. 200 hem nao wide blo timba ya. Hem nao bae yu save yusim fo saed blo timba blo yu. Lo inches bae hem se 8 by 2. Hem nao bae yu waka lo hem. First of all, yumi mas save hao nao bae yumi makem rise and going blo yumi. Bae mi soem yufala wanfala simple way we bae yu yusim nao builder square wetem olgeta nut we yu save holemap fo yu lokemap wea nao 200 blo yu and wea nao 168 millimeter actual rise blo yu bae hem go lo hem. Sapos yu stap lo any remote area o far away from town, but yu no garem nao builder square and yu no garem nao nut ya fo yu waka lo hem fo wakem landa blo yu. Bae yu tekem wanfala plaebod o masonite fo yu yusum olsem raes blo yu and going blo yu. Yu mak kam from hia, from hia kam kasem lo hia, 168 milimita. Den from hia kasem lo hia, hem nao 200, which is hem nao going blo yu. Den yu tekem rula, yu rulam akros, yu katem, den hem bikam paten blo yu. Den lo disfala saed ya bae yu raetem nao olsem hem majin blo yu. Den yu raetem disaed R fo raes and diswan G fo going. Bifo yumi statem droemap olketa steps, fes yumi mas putum majin laen. Majin laen hem nao laen wea step ya bae kam stop lo hem. Majin laen blo yumi hem 10 mil. Hem nao that's why yumi yusum marking gauge ya fo soem yumi nao disfala 10 mil ya. Afta yumi putum majin laen blo yumi, den yumi mas skweremap tufala timba ya, botom blo tufala fo stret, bifo yumi lokam tufala, so that no moa muvmen and olketa timba ya mas stap stret. So hao bae yu save aplaem plaebod nao, bae yu aplaem olsem. Majin laen, yu tekem, yu flasim nao lo majin. R, yu putum nao lo raes blo yu. Going, hem nao yu putum lo disaed. Den yu go nao. Wan, majin ya hem mas olwes fiks lo hia. Tu, tri, fo, mekem faef nao hem landing. Bat bikos bae yumi krietem landing fo hem, so bae yumi no putum nao step fo hem, bikos bae yumi yusum staircase fo landing blo hem. 40 mil ya, hem nao step nao ya, measurement blo step, 40 mil ya, 40 mil lo ya. Hem kam stop nao lo majin laen lo ya. So diswan nao step namba 1, step namba 2, step namba 3, step namba 4, step namba 5 nao diswan. Wea bae yumi jes kat olsem nomoa, kam olsem, kam olsem, den yumi kat kam baek olsem, kam baek olsem. Diswan bae aot. Step namba 1, hem nao ontop lo flooring. So wan, tu, tri nomoa bae yumi kat fo hem. Now that yumi already finisim olketa measurement blo yumi finis fo olketa steps and going blo landa ya, bae yumi kam nao fo duim chiseling. Make sure that taem yu duim chiseling, yu mas save that chisel blo yu hem mas sharp, so that yu save duim waka accurate and clean. Proper way fo holem chisel, bae yu have to hol nao lo handle blo hem lo ya, from hia kamap kasem lo ya. Yu hol olsem lo hem. Tambu fo yu putum kam daon han blo yu daon lo ples aean lo ya. Bae hem kosim yu aksiden. Bae yumi digim 10 milimita, hem nao depth bae yumi kasem taem yumi digdig. Afta yu chiselim evri step ya finis o trifala steps ya, bae yu duim cutting nao ya, so that yu prepare fo konektim olketa. Bae yu katem nao tufala saed blo landa ya lo ples wea yumi already makim finis. Next ting bae yumi duim nao, yumi katem olketa steps. Bae yumi mekem landing blo hem, hem go difren seleva. That's why nao yumi no inkludim lo taem bae yumi katkat. According lo building code, olketa residential houses, bae yumi mas make sure that end to end lo tufala saed rail ya, hem mas hitim 1 mita. Bae yumi mas tekem nao thickness blo timba blo yumi ya, tufala ya, se diswan hem 45 milimita, den narawan hem 45 milimita. Yumi adim tugeta, 45 plus 45 milimita, hem equals to 90 milimita. 90 milimita, yumi mainasim nao 20 milimita, 10 narasaed, 10 disaed, lo hol wea yumi digim ya, hem equals to 70 milimita. Bae yumi mainasim nao 1 mita mainasim 70 milimita, hem equals to 930 milimita. Hem nao step bae yumi katem. So taem bae yumi fitim in, exactly 1 mita nao side to side. Landa hem hevi, so fo holem olketa tugeta, wetem nao bearer o floor joist blo haos ya fo yu step insaed lo hem ya. Hao fo yu lokam, yu mas yusim nao angle plate iron. Den yu yusim olketa bolt fo boltim kam baek fo hem save holem nao landa ya so that hem no slide. Olketa steps blo yumi, lo taem yumi kalkuletim aot fes, hem faefala steps. Faefala steps ya hem stat nao long flooring part blong hem ya, long tangan groove, long ples yumi step long hem ya. Hem nao step namba 1. Step namba 2, step namba 3, step namba 4, step namba 5 nao hem nao landing. Fo yumi testim strength blong landa blong yumi, bae yumi stat long step namba 5, 4, 3, 2, last wan nao namba 1 on top. Ating hem nomo sot step blong yumi fo wakem external stairs fo haos blong yumi. Sapos yu watch kasem en blong disfala video, stap gat niu things bae mifala save apum kam moa long next episode. Tangkiu tumas, and lukim yufala next time.